Nagito itin na ibagbaga akas iti intayo panagsukimat gapo kadagitoy nailanag kadagi sorsorat tagsipod ta iti Diyos iso iti nangrami diti so amin abanag tayso may sang espiritu kadagiti kabsat hanlaeng amay panggep iti taraon asumrek iti ngiwat nga mapantikan ket may lemeng iti nalimod adiso ngem iti bagbaga kadagitoy asursurat iti linaon ti Biblia isu iti taraon gapu iti sao nga sumrek ti lapayag mapan ti panunot ken di puso tayo ngagturong iti Dios digitoy asasao anay lanad iti Biblia ta kinunana nga rod iti Hebreo 5 iti 14 ngem ti taraon anakired may paay kadagiti tao anataenganen so digiti kapsati inaibagbaga no datayo ket nataengan kadagiti panunot tayo ti kayat nga sauen isu daytoy iti taraon anakired gapu ti sao kasumrek ti panunot haan nga may panggep iti banbanag a taraon laeng iti lasag ti bagbagana no di ket dagitoy a taraon isu ti taraon iti espiritu dagijay agapu iti panakasaas da kadagiti riknada nairwamdan iti magilasin iti naimbag ket iti dakes so dayta kakabsat ti naibagbaga digitoy a pagsasao kadagiti kakabsat intay sukimaten digitoy ngayon naibagbaga kas napapateg a taraon iti kararwa tayo magturong iti Dios iti kinunana iti umuna a Korinto 9 iti 14 kasmet iti imbilin iti Apo a kadagiti manggasagas kasaba iti ebanghelyo agbalinda kuma agapu iti ebanghelyo kadagitoy asasao nga kinunana kadagiti kapsat napapateg tin naibagbaga digitoy nga intayo ipaay ken taraon kas na espirituan ngani ibagbaga kadagiti apamaneknek kakabsat napapateg digitoy nga kinunana kas iti naisurat ti umuna a Timoteo 4 iti 6 no ipalagbunto kadagiti kakabsat dagitoy a banbanag sikanto iti maysa a naimbag a ministro ni Cristo Jesus a nataraunan kadagiti sao iti gayam kakabsat ti naibagbaga a taraon gapu iti sao iti pammati ken iti naimbag a sursuro a sinurot mo so di kakabsat tay suruten digitoy a naimbag a nakailanadan kadagiti sursurat so kadagiti kakabsat tayo amuen no kasano iti panangala tayo ti husto akay papanan na kas naisurat ito muna a Korinto 10 iti 3 ket magnada amin iti dayjay metla a pagtaraon anen espirituan dayta ti naibagbaga madigit ti gayam isu ti pagtaraon tayo anen espirituan iti bagbagana gapu iti intay panangyadal panangammo kadagitoy asasao so di kita iti adda anay lanad kadagiti sursurat so kadagiti kabsat napapateg digitoy nga intayo adalen kalkalen kadagiti nauneg akay papanan na iti na espirituan a palawag naggapu iti Dios digitoy ngayon naibagbaga so digiti kabsat ngayon nakipapaabot gapu iti Facebook tapno mawatan tunggal maysa digitoy makaanos akay papanan na digitoy asasao gapu iti ebanghelyo iti Dios ket agyaman iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.